pisikese priidiku lugu . ühes mägikülas elas pisike poiss Priidik oma emaga . kuigi Priidiku ema oli pojast peajagu pikem , oli ka tema tegelikult üsna väike , vaevalt poole meetri pikkune . mõlemad said suurepäraselt hakkama kaljudel üles-alla ronimisega , oma väikese maja kütmisega ja kena , vutikarja kasvatamisega . kõht täis rutas Priidik kooli , kus ta oli väikesele kasvule vaatamata parimate õpilaste seas . kõige ees istudes aga kuulis Priidik õpetaja tarku sõnu ja õpetusi selgemini ja kiiremini kui teised ning kogu koolitarkus jäi talle pähe nagu iseenesest . Priidikuga oli lahe koos käia , sest alati oli tal varuks mõni lauluke või naljajutt ja alatihti peitus ta taskutes pisikesi magusaid vutimunaküpsiseid . aga kuigi Priidik lõpetas kooli ainult väga heade hinnetega , polnud tal kerge töökohta leida . kalliskivikaevandusse võeti tööle ainult suuri tugevaid mehi . Priidik püüdis siiski head tuju säilitada ning veetis kodutöödest vaba aega orgudes kõndides , ja mägedes ronides . Priidiku koduküla oli vahepeal põnevate mägiradade ja uhkete liustike poolest kuulsaks saanud ja iga päev saabus sinna inimesi , kes soovisid katsetada oma jõudu mägi ronimises ja lumelaudadel kihutamises . alatasa tõi Priidik oma rändudelt kaasa seljakotte , suusamütse , salle , kindad ja isegi rahataskuid mille alpinistid olid kogemata kombel maha pillanud . külavanem otsustas avada leiubüroo , mille usaldaski Priidiku kätesse . oi , kuidas turistid rõõmustasid , kui avastasid Priidiku leiubüroost oma kallis vara , mida nad polnud lootnud enam kunagi tagasi saada . ühel kargel talvepäeval aga leidis Priidik lumest paksu kirevakaanelise raamatu ema , hüüatas ta üllatunult . ema , tule ruttu siia , keegi on meist raamatu kirjutanud . ema pani prillid ninale ja uuris koos priidikuga uhket raamatut . tõepoolest , piltidel oli kujutatud nii teda kui ka priidikut . päkapikkude välimääraja , luges priidik kaanelt tuleb välja , ema , et meie sinuga oleme päkapikud . mis sa selle kohta ütled ? ei noh , jäi ema mõttesse . mulle meenub , et mu vanaema pajatas mulle väiksest peast lugusi sugulastest , kes jõulude ajal mööda ilma ringi rändasid . aga siis sattusime siia mägikülla elama ja päkapiku jutud läksid sootuks meelest . vanaema märkmik peaks mul alles olema seal leidub igasuguseid telefoninumbreid , aga ei tea , kas need enam kasutusel on . palun otsi rutuse märkmik üles , hüüdis Priidik . peatselt haaras ta telefonitoru ning helistas esimesel märkmikust leitud numbril . päkapikkude peakontor kuuleb kostis torust . siin ülem päkapikk Patrick , teie soov palun kui priidik oli ülem täkapikule oma loo ära rääkinud , kostis telefonitorust mõnda aega vaid valju nohisemist . seejärel pühatas Patrick hääle puhtaks ning teatas <köhem> . milles küsimus ? jõulud on tulekul , meil hädasti töökäsi tarvis . saadame juba täna sulle , priidik , helikopteri järele ja kui su emal on tahtmist , siis leiame temalegi päkapikukontoris tööd . niiviisi leidiski pisike Priidik oma koha elus . temast sai väga tubli sussipäkapikk , kes tuli toime maiustuste kandmisega ka kõige kõrgemates pilvelõhkujates elavate laste sussidesse . aga iseäranis suure rõõmuga viis ta kingitusi ikka väikeste mägikülade mudilastele .